Que la vache, la originale, l'homme qui trace la mer sans bateau. Yes, ça. Karanga, onin. Inga. Allez, 3 guilles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 8, 9. Ladies and gentlemen, welcome again muri The Town Trend Show. Iyi ni show nshasha mushikirizwa na Linda La Costa hamwe na Mr. D, umukozi wa Linda La Costa. Ya uno munsi tuza kuvugana kuki ni Alvin Smith. Iyi ndirimbo nshasha ya Alvin Smith aho yakoresheje cover ya iriko Ben Nice Ingabire. Uyu we asanzwe amazi iminsi mu matati na Sarabi. Mzee wa Yaga. Aho rero Alvin Smith yasohoye indirimbo yiwe nshasha yitwa Nyiganza, akaba yashize kuri cover yashize ko Ben Nice. Indirimbo ari kumwe na DJ Sevi. Mu majambo yanditse kuri Facebook yiwe yavuze ati Nyiganza Ben Nice, Nyiganza n'aba ex bawe bose banyiganze. Ariko show business y'u Burundi iriko irakura, tuvyemeranye. No buzz, no music, no entertainment. Ni Alvin Smith yongeye gusotora Sarabi kuri page yiwe, agenda kuri commentaire aho Sarabi yari yagize post ari kumwe n'indi nkumi, umwana mwiza cyane, yandika ati Sarabi yanditse ati itariki 22 z'ukwezi kwa11 muri uyu mwaka ashashirako n'utundi tuntu bomb, utuntu tumeze nka grenade. Ubwo nibwo butumwa Sarabi yashoboye kwandika. Ntawe uramenya neza itariki 22 kizoba, ariko Alvin Smith icyaje gutangaje benshi nuko Alvin Smith yaciye yinjira muri commentaire ashirako ati kuri wewe Ben Nice, ndakagutuye Yaga, ndakagutuye Unyiganze n'aba ex bawe bose. Bihera gute? Nongere nabibuse yuko iyi trend ya Sarabi na Ben Nice yafashe umuriro udasanzwe mu kuvuga ngo hidden hose mu makartier atandukanye, mu makartier uciye mu bavuga Sarabi, Ben Nice, everywhere. Akes Don nawe yasohoye indirimbo yise Sekura, asa n'urungise ubutumwa kuri Ben Nice ati Sekura abo bose bama bandika post za deception kuri Facebook yabo. Bikaba bigaragara neza yuko amajambo yaratumbereye kwa Sarabi. Ni Sarabi yavugisha benshi, yakoze buzz ukayinjiramo ucuba hits. Mwakoze kudukurikirana, bandanya mukurikirana Linda La Costa TV muri The Town Trend Show. Every day we are together. Ahani kwa Linda baby, Linda promo, Linda updates. I say goodbye.